Hello, ih hnoi maaih ziouc longx mbuo muoz-doic gorx gorx youz youz. Ih hnoi yie mbuo daaih naaiv naaiv, norm biauv naaiv, yiem Wuonh Fuqv, Wuonh Fuqv nyei sieqv wuov heuc Faam Fuqv wuov oc. Ninh gorngv ih hnoi naaiv ziangx 6 โมง 30, yie mbuo daaih buangh ninh yiem norm ร้านอาหาร naaiv, janx kaeqv nyei ร้านอาหาร naaiv ninh nyanc hnaangx naaiv. Yie mbuo taux naaiv daaih mv gaengh buatc wuov nor, hnyouv sie haic loh. Nyungc oc, naaiv nyanc mv ngunc mienh naaiv. Ninh gorngv dinh hnoi yie hoqc zoux gaax ninh gorngv, Yie naaiv yie mbuo daaih naaiv, taux zanc gaengh buatc ninh taux dangh mangc gaax. Ih zanc mv norm dorngx naaiv, ninh mbuo wuov zanc mv norm shopping center naaiv yaac gau busy gau oc. Ih zanc zoux gau zanc mv haih busy niaa, mbuo muoz-doic aac. Naaiv ninh mbuo zanc mv maaih mienh daaih sau ninh mbuo mv deix biauv yiem naaiv oc. Zanc naaic ziangx nzengc zengc nduqc norm ร้านอาหาร mv norm biauv naaiv hnangv liuz aeqv, dongh huaav wuov Janx-Kaeqv nzaangc wuov, yie ziex bun mbuo gaax buatc nyei fai. Dongh norm naaiv Janx-Kaeqv nzaangc naaiv, dongh norm hmuangv liuz, ร้านอาหาร naaiv liuz jiex daaih mv deix naaiv maaih nyei baac mv zeiz oc. Deix naaiv gaax maaih norm, yiem ndau naaiv baac mv zeiz naaiv wuov ninh mbuo zoux ice cream nyei. Maaih norm heuc Wingstop nor, naaic zungv hiuv duqv ninh gorngv nyei ga'naaiv nyanc nyungc bei. Muoz-doic aac, ziux deix nor bun mbuo mangc yietc zungv gorngv norm shopping center naaiv daaih mv maaih mienh sau aqv. Out of business aqv. Mbuo mienh naaiv biauv zoux daaih mv maaih mienh sau, ndortv jaax loh. Se jienv gau norm fangx yaauc nyei biauv naaiv. Sie haic, sie haic, muoz-doic, sie, sie, sie haic, njien-youh nyei, yiem Meiv Guoqv naaiv njien-youh camv gau, mbuo muoz-doic aac. Gorngv waac mv haic naaiv. Gorngv mbuo taux yiem naaiv Meiv Guoqv naaiv njien-youh camv dingc aqv, mbuo muoz-doic aac. Mbuo haih mingh haih daaih, lorz nyanc lorz hopv, maiv zuqc nzauh. Nzauh gorngv maaih zei maaih naanc hnangv, maiv zei maiv naanc nor daaih njien-youh jiex yiem naaiv nyungc Meiv Ziuh guoqv aqv. Mbuo loz-hnoi mbuo yiem Janx-Laauv gorx mbuo njien-youh nyei, gorx ndiangx-gorn nyanc ndiangx-dueiv, gorn daaih njien-youh camv nyei. Ih zanc liouh lunc daaih bun nqoi faatv nzaangx nzengc aqv. Mangc ih zanc maaih mienh daaih hnangv mbuo loz-hnoi nor daaih zoux mbuo nyei loz-gong. Maaih deix yaac tiuv gong zoux nzengc aqv. Ninh mbuo maaih benx nyei mienh njien-youh daaih hnangv naaiv Meiv Guoqv nor yaac maaih. Mv gorngv mv zienx aqv. Yiem naaiv ih zanc ih jaax lungh ndiev haaix dauh lorz duqv zinh nyaanh deix daaih njien-youh nzengc aqv, mv zuqc gorngv aqv. Daaih yiem haaix norm deic-bung yaac daaih buatc njien-youh nyei, daaih maaih nyanc maaih hopv nyei nzauh. Korv-lienh ninh mbuo yiem wuov jiex mbong zaangc wuov deix, gorx ndiangx-gorn nyanc ndiangx-dueiv wuov deix wuov hnangv. Gorx liuz liangx daaih, zaqv liangx daaih zuov. Mbuo nyei mv gaengh nqaai mienh nyei nqaai, mienh buov douz laanh bieqc mbuo nyei liuz daaih biuv mv duqv longc liuz hnyangx ngorc hnaangx aqv. Hnangv naaic nor oc. Ga'sie mangc janx bun mienh YouTube maaih ziex dauh daaih ndeic daaih mv zieqc benx daaih kouv gau nzauh dingc aqv, ngorc hnaangx aqv, naaic hnyangx aqv. Lorz nyungc mv duqv mangc jienv hnyangx zunh gaeng zoux daaih mv haih gaux nyanc aqv. Maaih mienh guaih deix daaih hnoi maaih zinh maaih nyaanh nyanc, nyanc mv nzengc, hopv hopv mv nzengc. Hnangv naaic nor. O, ih hnoi yie mbuo taux naaiv daaih nyanc hnaangx loh, ga'jaax fuqv mbuo, yie mbuo daaih nyanc hnaangx. Yie mbuo daaih nyanc hnaangx naaiv, daaih yie mbuo ga'jaax goiv, yie mbuo nyanc hnaangx, daaih norm lamh hnaangx nyanc hnaangx oc. Naaiv ninh dorh jienv ninh nyei, dorh jienv ninh maa, dorh jienv seix-youz mbuo daaih, daaih nyanc hnaangx. Dorh jienv seix-youz. Yie mbuo maaih yietc dauh, i, buo, biei, biaa, juqv, siec dauh. Maaih siec dauh. Yie mbuo zungv ih hnoi daaih nyanc hnaangx. Hitv dangh mbuo cuotv maengx daaih aamx. Dongh m'singx yie gorngv wuov nyei ga'jaax fuqv nyei sieqv, faam fuqv keix sieqv, dongh yie mbuo zueiz norm dieh, yie mbuo zueiz norm dieh naaiv. Yie mbuo maaih hietc dauh, siec dauh. Yietc, i, buo, biei, biaa, juqv, siec, hietc, hietc dauh. Yie mbuo maaih hietc dauh mienh, hietc laanh mienh oc. Yie mbuo maaih hietc laanh mienh daaih nyanc hnaangx. Wuov deix maaih siec laanh, maaih laanh mv buatc. Mbuo mv hiuv duqv naaic hnangv nor ga'naaiv naaic. Yie mbuo ngaih order daaih mv benx nyanc naaic ga'naaiv naaic. Kei mbuo nyanc jiex nyei, mbuo order daaih mbuo nyanc aqv. Saeng-Hin mbuo, Meiv Guangv mbuo, Meiv Guangv gaengh daic wuov, loz-hleix mbuo mingh wuov, mbuo gaax maaih nyungc dieh an jienv naaiv, ndau lai jienv, mbuo nyanc guinh guinh daaih ndamv. Ndau wuov, ih hnoi naaiv m'faam ndau wuov ninh maaih ziangh hoc longx nyei dorh mbuo daaih naaiv nyanc ga'naaiv, laengz zingh gauh faam lorqc. Nyanc suqv mbuo muoz-doic, ceix nyanc suqv, o, butv jiex. Thank you, thank you. 感谢。 Yie mbuo naaic mv mingh party daaih mv nyanc dangh zuqc mv duqv nyanc, mv haih daaih nyanc. Maiv jangx. Hnangv mbuo haih zuqc zouv naaiv, mbuo zouv mienh nyanc, mbuo zouv kuv nyei, zouv dangh mbuo, mbuo zouv yiem biauv mienh zouv yaac saan zouv aqv, zouv, mbuo saan zouv. Nyungc oix naaiv nyanc mv ngunc mienh naaic. Ih gorngv dinh hnoi yie hoqc zoux gaax ninh gorngv kuv jiex ninh zungv se ga'se mv zeiz zungv haih nyei. O, muoz-doic daaih ceix mbuo nyanc hnaangx oc. Laengz zingh dauh Kaiv Sieqv, faam Kaiv Sieqv gengh dorh yie mbuo daaih nyanc hnaangx yietc zungv daaih nyanc. Kouv nzengc. Mbuo nyanc dinner, nyanc buffet, nyanc ganh ganh nqoi kouv nzengc. Hnyouv cie mv kouv, nyanc zungx gauh kouv nyanc cie. O, muoz-doic, yie mbuo nyanc nzengc loh, baac loh mangc gaax. Thank you, thank you, gengh sieqv oc. Dongh mv dauh naaiv, dongh mv dauh naaiv tengx yie mbuo. Laengz zingh camv-camv jiex, gengh sieqv. Yie mbuo nyanc ziangx loh, nzueic hinh naaiv mangc gaax. Nyanc njang nzengc kuv dingc aqv mbuo. Kuv sutv, kuv dingc gaax, maiv nyungc zengc. Ninh jiex daaih lenh naaic, ninh gorngv yie sai-dend naaic caux ninh juangc sai, ninh hnamv daic yie. O, yie mbuo nyanc liuz nzuonx biauv loh. Nyanc liuz yie mbuo nzuonx aqv. Janx nqaapv maah. Yeah, yeah, take a picture, yeah, I know. Mbuo juangc norm lotv. Ziux mangc gaax deix mienh gox mienh bieqc cie maah. Ganh se naaiv. Njaaux loh, se aqv. Njaaux loh oc. Nzuonx loh, yaac biouv hnaangx nzuonx loh. Hello, yaac liuz hnaangx liuz yie mbuo nzuonx biauv aqv. Lungh lamh hmuangx loh, gaux 8 โมง jiex biaa, mbu'ndongx gaengh ndortv, ndortv nyei oc. Mbu'ndongx ndortv nyei, faaux mv hmuangx ni, ungx-ungx huaav ni, gorngv ndortv liuz mv hmuangx. Njien-youh nyei seix zaangc yiem naaiv lungh ndiev bun mienh daaih duqv naaiv hnangv, muoz-doic gorx-youz mbuo dauh dauh oix zuqc njien-youh nyei, mv zinh daaih mv zuqc nzauh, mv kuonx hnyouv. Daaih taux yunh deic-bung, jangc dorn sieqv dorn, gorngv dauh dauh haih niouv lotv nzengc liuz, haih niouv cie nzengc nor, weic njien-youh camv haic nyei. Gorngv haaix dauh hoqc mv duqv ninh mbuo nyei license, hoqc mv duqv daaih niouv lotv nor, ziouc nzauh camv nyei lorqc. Oix mingh haaix mv duqv mingh, doix mbuo hnyouv wuov, oix nyanc hnyouv mv duqv mingh maaiz nyanc. Zuov mienh mingh mbuo mingh duqv mingh, mienh mv mingh mbuo mv duqv mingh aqv. Daaih dongh norm dorngx hnangv se yaac gauh siou duqv deix nyaanh. Mv maaih cie nyei mienh aah, maaih cie mienh nor, mv maaih nyaanh aqv, siou mv duqv nyaanh aqv. Maaih lotv liuz dinh youh, maaih cie nyei ประกันภัย oc. Oix zuqc jaauv siec jaax oc. Maaih ziex nyungc muoz-doic aac, muoz-doic aac, gengh mv hei lorqc. Gorngv zuqc mbuo hiuv samv aqv. Yie mbuo ganh maaih liuz buo biei norm lotv oc. Mbuo hnyouv hlo haic maah, meih hnyouv hlo haic ni. Oix longc lotv camv daaih duqv nyaanh, mv gaux cuotv insurance nzengc jaax jaaix aqv. Hello, muoz-doic gorx-youz aac. Hi, anyone, anyone, anybody. You guys can see my son's cat. They got the baby, got five baby. One color look like mom, and two, three, four, five inside like some daddy, like a daddy inside. You look. Maaih dauh hnangv ninh maa nor, maaih biei dauh mv hnangv ninh maa. Naaiv, muoz-doic aac, mangc naaiv, mv dangh nor yangh naaiv hnangv ninh maa nor lorqc. M'zing nqoi loh, duqv 1 week aqv. Laaix 1 week m'zing nqoi buatc tungx tiux nyei aqv. Lorh nor tiux borngv biauv nzengc lorh, mborqv daic lorh. Mbuo muoz-doic mangc loz-miu. Their eyes open now. They walk now. They can cross and walk. Five baby. I don't know how many boy, how many girl. I didn't count it. I didn't see it. I love you, brother. Da, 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 da. Iya, iya, iya. Okay. Laengz zingh meih mbuo muoz-doic ziex dauh tengx mangc oc. Laengz zingh camv-camv nyei, buangh jiex, bye bye.